Tere ka minu poolt. Mina tänan kõigepealt teid kõiki, et võimaluse eest siin teile täna rääkida. Nagu mainitud, mina olen Tiina Östermann ja tegelen Tervisekassas siis diagnostika ja personaalmeditsiini valdkonnaga. Ja kohe tutvustangi teile meie väga konkreetseid plaane juba tänaseks personaalmeditsiini valdkonnas. Nagu mainitud juba korduvalt, on plaanis käivitada 2 uut teenust. Ilmselt ei tule see teile üldse üllatusena, mis teenused need on. Nii. Rinnavähi polügeense riskiskoori arvutamise teenus ja farmakogeneetika. Ja plaan selles suhtes on ambitsioonikas, et me üritame need käivitada 2025. aasta alguses. Seal on risk, et me ei pruugi jõuda, aga me pingutame selle nimel, et see kõik ikkagi realiseeruks. Ja kui ma natuke räägin nendest teenustest, siis rinnavähi polügeense riskiskoori teenus on nüüd ehitatud üles või selline fookus on nii-öelda sõeluuringu eelsel sõelumisel, ehk see kliiniline väärtus ei teki otseselt selle testi tulemusena, vaid sellele järgneval teenusel. Ja antidepressantravi farmakogeneetika skoobiga meil antidepressantravi ja Liili Milani ettekandest ilmselt tuli välja, miks see ka nii on. Aga seal ka on see läks ära. Et pigem see väärtus tuleb siis sellest järgnevast otsast, kus see info jõuab siis arsti niimoodi ennetavalt arsti lauale. Ja fookus on mõlema teenuse puhul loomulikult, et nad on nagu ennetusteenused ja nad on selle loogikaga tegelikult üles ehitatud. Ja kui minna nüüd täpsemaks nende teenuste sisse nii-öelda natukene, siis rinnavähi riskiskoori teenus on üles ehitatud siis kutsepõhiselt. Tegelikult nad mõlemad on ehitatud üles kutsepõhiselt sarnaselt sõeluuringutele, kus siis moodustatakse sihtrühm ja siin puhul on kriteeriumiks siis see, et nad on 40-aastased naised, Eestis elavad naised, kes siis järgmine aasta hakatakse sellele teenusele kutsuma. Nad saavad siis kutse geenitestile. Selle testi tulemused muutuvad terviseportaalis küll nii arstidele kui ka patsiendile endale nähtavaks, aga see ei ole nüüd selle teadmisega otseselt ei ole ei arstile ka patsiendil suurt midagi peale hakat. Sinna tulevad küll ka need elustiili muudatuse soovitused ja nii edasi, sest geeni riski sa ise kuidagi vähendada ei saa. Sa seda vähendada teisi riskikomponente. Aga mis edasi hakkab juhtuma on see, et kõrge skooriga või need naised, kellel on kõrge polügeense risk rinnavähi suhtes, need kaasatakse automaatselt tegelikult järgnevast eluaastast, see on siis 41-aastaselt, riiklikusse rinnavähi sõeluuringu programmi. Ehk siis lühidalt öeldes me plaanime laiendada selle teenuse abil riikliku rinnavähi programmi nooremaealiste naistele. Ja see väärtus siis tulenebki sellest, et need naised, neid hakatakse jälgima varasemalt ja see tähendab seda, et see ei ole ühekordne screening või uuring, vaid nad ongi see regulaarsus, mis riiklikul rinnavähi sõeluuringu programmil on, see ka jääb, et iga 2 aasta tagant neid hakatakse kutsuma tagasi sinna sõeluuringusse. Ja siin taga tegelikult on see, et paljuski Eestil lähtub sõeluuringu sihtrühmade moodustamisel ja nende teenuste kujundamisel, siis Euroopa komissioonis, seal on spetsiifiline töörühm, ma praegu selle nime igaks juhuks jäte mainimata, sest mul ei pruugis õigesti meeles olla, aga seal on see töörühm, kes paneb kokku, et mis alustel, mis kriteeriumite alustel sõeluuringu sihtrühmi tuleks moodustada. Nagu me teame, selleks rinnavähi puhul on vanus, ja pigem nagu vanemaealiste suunas ja see on siis selline, need alused, seal on kõige suurem see tõenduspõhisus ja konsensus, et see on nagu selline õigesem lähenemine. Aga nooremaealiste puhul on keeruline, et seal need kasud ja kahjud ei pruugi olla tasakaalus ja on soovitus, et kaasata tuleks kõrge riskiga naised, aga see kõrge riski definitsioon, kui selline on jäetud lahtiseks, on öeldud, et seda tuleb edasi uurida ja meie siis teatud mõttes astumegi maailmas üsna julge sammu, seda väga paljud või kui üldse keegi teine ükski riik plaanib teha, et meie oleme selle riski definitsiooniks võtnud siis esialgu polügeense riski ja see on siis see, et need kõrgema riskiga naised, kes siis saavad kõrge polügeense skoori, kaasatakse sõeluuringusse. Nüüd kui me lähme farmakogeneetika juurde, siis loogika on sama. Ta on kutsepõhine, mitte nii-öelda siis saatekirja põhine, kus siis arst suunab sellel teenusele, vaid moodustatakse sihtrühm, kes saavad automaatselt kutse. Ta on tegelikult kahe vahel, et tegelikult need patsiendid ikkagi pöörduvad raviarsti juurde ja ahela käivitab ravimiretsept. Teadumates ka vanus, sellepärast, et siia on kaasatud ainult täisealised patsiendid. Ja kutse saavad inimesed, kes siis saavad elus esimese esmakordse selle antidepressandi ravimiretsepti.
Sama loogika, et need tulemused lähevad nii arstidele kui patsientidele ka tervise infosüsteemi vahendusel nähtavaks, aga see väärtus siin nüüd see tekib siis kui patsiendil on vaja muuta raviskeemi. Siis arstile muutub see info nähtavaks läbi otsustustoe soovituste ja arst saab siis teise see preparaadi valikul selle farmakogeneetika info aluseks võtta. See on see, kuidas me lähme esmajoones teele, see tõttu, et seda farmakogeneetika andmestiku peame hakkama koguma inimeste kohta, see kehtib see sama andmestik või see sama geenitesti tulemus on rakendatav väga paljud erinevate ravimite puhul ja see tõttu erinevates raviteekondades saab seda arvesse võtta, aga selle info siis loomine või tootmine patsientide kohta on üsna kulukas protsess ja me peame natukene hindama seda, et kuidas optimeerida ka tervishoiu võimekust neid inimesi ära teenindada ja no loomulikult ka ravikindlustuse eelarvet. Et sealt on tulnud, et seal on muid tehnilisi aspekte ka, aga laias laastus see disain tuleneb siis sellistest argumentidest lähtuvalt. Ja muidugi üks oluline argument on ka see, et see geenitest, see tulemus ei laeku homme, heal juhul ta laekub nädala pärast, aga üldiselt ilmselt esialgu teele minnes võib ka olla see, et 3 nädalat võtab aega, et see tulemus kätte saada. Ja need teenused on unikaalsed, loomulikult see tõttu, et personaalmeditsiini valdkonnas ja kogu see kliiniline loogika seal on unikaalne, aga see mootor, mis seal taga neid teenuseid siis käimas hoiab, on samuti unikaalne. Et seal on palju sellist tehnilist sellist innovatsiooni, mis on arvesse võetud. Ja lühidalt öeldes nad on võimalikult automatiseeritud teenused ja siis nagu ka Liili juba mainis ja võib-olla käis kuskilt veel läbi, et tegelikult need on ka esmakordsed siis need teenused, kus hästi süsteemselt ja sel tehniliselt on loodud võimekus võtta kasutusele geenivaramust talletatud geeniandmeid kliiniliste siis teenuste või tervishoiu teenuste osutamiseks. Ja ma räägin nüüd, see skeem on küll keeruline ja ma, nagu ma aru saan, üsna halvasti loetav ja nähtav, aga ma võib-olla jutu järgi suudate jälgida ja ma räägin hästi lihtsustatult, et kuidas see tehniline mootor seal taga siis välja näeb. Ja nagu mainitud, siis kutse põhjal kutsutakse inimesed teenusele. Kutse põhjal nad suunatakse terviseportaali ja siin on võib-olla rõhutan erinevust tavalise sõeluuringuga, kus kutse suunab inimese arsti vastuvõtul, et inimene peab broneerima arsti vastuvõtu. Siin me tegelikult suuname ta terviseportaali, kus me üritame siis pakkuda talle piisavalt laiapõhjalist infot selle geenitesti kohta ja tegib automaatne saatekiri siis tegelikult juba ka laborisse. Ehk seda arsti, kes selle saatekirja või selle tellimuse laborisse teeb, siin vahel ei ole, vähemalt esialgu. Ja kui inimene on geenidoonor, seal ütleme see vormistuslikud siis näeb välja niimoodi, et ta peab andma nõusoleku, et jah, ta tahab selle info põhjal, mis ta siis sai, ta on sellest kõigest aru saanud, ta annab nõusoleku ja ta tahab sellel teenusel osaleda. Ja kui ta on ka geenidoonor, siis see geeniandmete tervisinfosüsteemi toomis ahel näeb välja selline, et ta saab kanda ka tahteavalduse, et mina tahan selle teenuse tarbeks, et kasutataks minu geenivaramu geeniandmeid. Ja selle peal automaatselt see info liigub siis, või no mitte päris automaatselt, aga põhimõtteliselt tehnilist lahendust mööda geenivaramusse, kes siis otsib need geeniandmed selle patsiendi kohta välja ja kannab need tervise infosüsteemi. Nagu korra siin läbi käidi, siis tegelikult tervise infosüsteemi on loodud geneetiliste andmete infosüsteem, mis need andmed siis kokku hakkab kogunema. Ehk piltlikult öeldes, tervise infosüsteem hakkab koguma geeniandmeid inimeste kohta. Ja labori puhul loogika on natukene sarnane, lihtsalt inimene peab minema andma vereproovi meditsiinilaborisse, see analüüs tehakse tal laboris ära ja need geeniandmed kogunevad samuti sinna infosüsteemi kokku. Ja ideaalis ja rinnavähi, ütleme, nende teenuste puhul esialgu ilmselt rinnavähi polügeense riskiskoori arvutamise puhul see interpreteerimine, ehk siis, et nende geeniandmetest tekiks arstile kasutatav kliiniline info, et see toimuks ka siis seal sentraalselt tervise infosüsteemi juures. Info muutub siis kõigile osapooltele kättesaadavaks, aga olulisem on see, et ta liigub siis neid automaatseid ahelaid pidi, et sellest tekivad otsustustu ja soovitused farmakogeneetika puhul või siis kõrge riskiskooriga naiste puhul. See info läheb vähisõeluuringute registrisse ja nad hakkavad ka automaatselt järgnevast eluaastast neid kutseid riiklikusse rinnavähisõeluuringusse ka saama. Et see on lühidalt see plaan. Ja miks siin seda arsti komponenti on minimaalselt vähe, ilmselt me kuulsime eile, miks see on oluline sinna suunas liikuda. Ja siin on oluline rõhutada, et nende teenuste puhul see esmane nõustamine ja see tegelikult ka järgne nõustamine
on nagu pigem nagu informatiivne, et see kliiniline otsustuskoht või väärtus tekib järgnevatest tervishoiuteenustest. Et kui hakatakse ravi muutma, arst vajab ravi muutmiseks seda infot või on vaja kaasata inimene riiklikusse rinnavähi sõeluuringu programmi lähtuvalt nende riskist, et seal tekib see kliiniline sekkumine, et see test ise on informatiivne, sest ainus, mida inimene tegelikult selle teadmisega saab teha, on muuta neid teisi riskifaktoreid, mis selle haiguse või siis ka need mõjutavad, kui räägida rinnavähist, et elustiili muudatused. Ja noh, farmakogeneetika infoga ei tahaks nii kui nii, et midagi ise teeks. Selline on see lühidalt plaan. Ma siin kohal tahaks rõhutada, et me läheme sellega teele. Siin kõlas igat poolt läbi sõna uudsus, ta ongi uudne ja igasuguse uudsusega kaasneb risk. Ma ei ütle küll nüüd läbikukkumise risk, aga komistuskivide risk. Ja me oleme sellest teadlikud ja võtnud selle riski siis ka selle komistada ja see on see, mida ma tahaks rõhutada. Et loomulikult ei pruugi see olla nüüd täiuslik lahendus ja lõplik lahendus, kuidas see asi ka jääb, aga õpid käigu teele minnes ja läbi nende kogemuste, aga me oleme üritanud täiesti võtta siin arvesse võimalikult palju neid murekohtasid, mis tervishoiusüsteemis on. Personali vähe, kas peaks arst olema siin, et kõige suurem nõustaja või pidevalt nõustaja, kas kõik need patsiendid vajaksid nõustajat ja nii edasi. Et see on see plaan. Mina tänan teid tähelepanu eest ja vastan meeleldi küsimustele. Ja aitäh, professor Lutsar. Aitäh ettekandest, et ma nüüd olen nagu poliitikas, et minu küsimus on, mis see kõik maksab. Et mina kuulen kogu aeg, et 150 miljonit, aga juba on 200 miljonit puudus haigekassal ja peaminister ütleb, et raha ei ole ja raha ei tule. Et kuidas me sinna skeemi ära mahutume? See on nüüd niimoodi, et ühelgi nende teenuste puhul on see investeeringu väärtus ära innatud. Ehk need on mõlemad kulutõhusad, need mudelid, mida me plaanime rakendada. Ehk jah, esialg on see kulu, aga see hakkab tagasi tooma. Need tehnilised lahendused ja kogu see loogika, mis seal taga on tegelikult üles ehitatud paljuski siis teadus, arendus, rahastuse peal. Ehk siis selle peale nagu tervisega sa ei ole eraldi raha kulutanud. Et need lahendused tulid projektist, mida Liiliga mainis, oli PERMED projekt, mida Tervisearengu instituut vedas ja seal olid nii-öelda teadusrahad lühidalt öeldes või lihtsalt laias lastus öeldes peal. Et see on see kiire vastus. Aitäh, doktor Vettus. Tervist, Helen Vettus, onkoloog. Aitäh ettekande eest, aitäh nende lahenduste eest, aga ma vastan ühele teie küsimusele, et rinnavähi osas, et kas kõik need patsiendid või need naised, kes saavad selle kõrge riski või ükskõik mis riski, kas nad vajavad konsultatsiooni, siis jah, nad on noored naised, nad on tervisärevad ja mida mina näen tulevikus on see, et meie e-konsultatsioonide arv hakkab kindlalt suurenema sellepärast, et esimese telefonikõne saab perearst, kes ei oska tõenäoliselt kohe nende vastustega midagi teha. Siis on kirurgid, mammoloogid, günekoloogid, onkoloogid. Et mõelge kindlasti sellele, et kõiki meid peab koolitama ka. Ja seda hakata juba varakult tegema, kui teil on plaanis alustada sellega jaanuaris, siis viimane aeg on praegu. Jah, et tegelikult see rakendusuuring, mis oli või see teadus rakendusuuring, seal oli ka koolitusprogramm olemas, perearst kas oli 500 jaguga koolitati. Ilmselgelt see on nagu vähe, et ehitada see nõustamine nende peal üles. Ja praegu meie, loomulikult peab olema see info patsientil olemas, et kui sa tahad täiendavat nõustamist või kui sa tahad nõustamist, et kuhu pöörduda. Ja no esimene loogika, et see ei ole lõpuni paigas, aga pigem me vaatamegi siin aga geeninõustajate ja selle loogika suunas. Et see ei pea kindlasti arst, ma arvan, olema, kes nõustab neid patsiente. Muidugi sõltuvalt patsientist võib seal olla neid vajadusi erinevaid, aga me pigem tahaks ehitada selle geeninõustajate baasile üles või selle loogikale tulevikus, muidugi seda ei saa kohe jaanvarist teha. Et oleks just see, et see võimaldab seda, et need eksperdid, kes seda oskavad väga hästi, on kohe ka nagu olemas, muidugi praegu ühes isikus, aga loodetavasti lähiaastatel rohkemas isikutes, et läbi selle. Aga muidugi see on selles suhtes lahtine ja veel mitte üldse lõpuni kokkulepitud aspekt küll ja me selle riskiga tegelikult, sellest me oleme ka teadlikult ütleme siis nii. Nii, aitäh sõna presidentile, professor Tõnisson. Aitäh, kena ettekanne.
Ma tahtsin küsida, et polügooni ristiskoor on olemuslikult selline pidev muutuja, aga nüüd me räägime siin kõrgest riskist ja seda on võimalik väga erinevalt defineerida, et kust see otsuse piir antud juhul tõmmatud on? Kas see on kahekordne populatsiooni risk? See ei ole ka veel kokku lepitud, sest tegelikult see meditsiiniseade, mis seal taga on, nagu korra käis ka läbi Lili ja Milani ettekandes, et kõik need algoritmid või testid peavad olema meditsiiniseadmed, et see valik ei ole veel tehtud lõpuni ja väga palju sellest sisendist ka tulevad need edasised tõlgendused. Et me kõigepealt üritame teha selle otsa ära ja siis selle baasil leppida need kokku. Nii, siin ees on veel küsimus. Palun mikrofoni. Aitäh. Et see arstide ja üldse meditsiinipersonaali koolitus ja ettevalmistus, ma ütleks, selleks on hästi oluline. Ja ka ma rõhutaksin seda, et me oleme erinevates uuringutes väga palju seda viimasel ajal teinud, nii et me teame tegelikult päris hästi, mida on vaja koolitada, kui palju ja mida teha. Aga mida me oleme näinud, on see, et ka see eelinfo ja selle ütleme, terve inimese, kes siis kutsutakse sinna sõeluuringusse, tema eelnev informeerimine, temale arusaadavalt info andmine, see vähendab oluliselt hilisemat nõustamisvajadust ja teeb seda lihtsamaks. Nii et ma arvan, et kui tervisekassa seda käivitab, siis see on üks koht, mida tuleks väga hästi ettevalmistada, mõõta ja vaadata, kuidas me saame seda kogu aeg paremaks teha, sest ma arvan, et kvaliteetne ettevalmistus aitab meil vähendada seda konsultatsiooni vajadust. Aitäh!